Kwrak salo Doctor Binoy Debbarmano talsani bagwi transfer khlaijakmani no kitingwi kha dumani phunuk laikha Gondatwisa amchaini bwrwi chwrairok. Borokni sanmung salsani bagwi phano Doctor Binoy Debbarmano transfer ta khlaijakthung. Tiprasa amchaio kwrwi nangmani sakhamni sepsap tei nangmani sak nainai. Abo hai jorao no Gondatwisa bwkhakste sakham nogo khoroksa susuruk sak nainai tongmani no Dolai Hangkhor sakham nogo talsani bagwi transfer khlaijaknani bagwi sokphaimani kaisa notice. Abo hai jorao Doctor Binoy Debbarmano transfer khlaijak khai tei tongglak borokno sak nainai. Aboni bagwi amchaini bwrwi chwrairok kwrak salo Doctor Binoy Debbarmano talsani bagwi transfer khlaijakmani no kitingwi kha dumani phunuk laikha Gondatwisa amchaini bwrwi chwrairok. Borokni sanmung salsani bagwi phano Doctor Binoy Debbarmano transfer ta khlaijakthung hwnwi. মিডিয়ারে, আমার নাম রেণুমালা। আবার আজকে আমরা জরুরি, আমরা ডেপুটেশন দিওনে লাগছে যে বিনয় দেববর্মারে কমলপুর হসপিটালে ট্রান্সফার হওয়ার জন্য হয়েছে। এদিকে আমরা বিনয় দেববর্মাকে আমরা পাঠাইতাম না, এক মাস না, একদিন না, একটুও আমরা, এক সেকেন্ডও আমরা পাঠাইতাম না। আমরা এই গন্ডাছড়া ডিভিশনে হসপিটালে তারারে রাখতে হইব। এদিকে আমরা জনগণে আমরা অনেক অভিযোগ করছি, আমরা ডেপুটেশন দিছি, এদিকে অনেক রিসিভ কপি নিয়ে লাগে আমরা অপেক্ষা করছি। আমার কথা এখানে শেষ। নমস্কার। Bureau Report, Chini Khorang.